Naising tongma sal tini kha khamani kiphilkha naising tongma sal tini kha khamani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwikha thansa wngmanyani. Chwng tini Agartala je chini bubagrani mangkhoro chwng phaijak Bortola o. Tamo khe chwng nukha oro bisi brum brum je agi Congress, BJP ba CPM rok kwbangma party rok lai thangkha, phiya bo mo rokno jai khaijakya ta. Omo hai kheno simalwng rok kwbangma bolong rok kisugwi naithokya bolong bolong tugwi tongsukha. Abo hai. Hingkhe chwng nukha ani ukologo nai chini takhuk bukhuk kha nangwi phaijak rok, kha khamwi phaijak rok, tamo khe omo hai kheno janani hisabe oro phaiwi janani muchungtwi tongwi maya je mo hai rok nugwi asanai manjaya wngwi tini oro hok bai phaimani. Hingkhe abono sanai oro nukha chwng thansa je thansa, thansani mari bo oro nukha je kwbangma borok chini borok rok je omo hai khe chini agi je lai thanai chini chuchu bora rok song borok je huk rogo thangwi bo thansa khe khlaio samung. Thansa khe no chalaio, thansa khe no tonglaio. Chwng tini nukha oro chini MBB, WS no belai hambai ma rwo, borokni saktharmani bisingtwi chwng oro nukha je thansani kwbangma party hinwi ba kwbangma ani motha ani motha hinwi kwbangma kha khamwi je kha nangjak rok hai hok bai nukha. Hingkhe mo belai, belai, belai khe kaham no nukjakha, tamo hwnkhe mo hai khe mo tamo nai kisa sa jaga se hinmano. Chwng je muchung kha hwnkhe chwng thansa khe kwbangma mono naithothok khe tonwi mano ta. Belai mo hai khe no sal brum brum mo hai khe no mono jai khe naikol tongnai mo hai khe toni kha hwnkhe belai chanai ta. Hingkhe borok sak thangma bai bono belai hambai ma rwo, MBB WS hambai. Belai hambai. Tini chini Manikpur Kishore Bahadurni simalwng mangkhoro. Sudu chini o biblobni mangkhor simi ya, mo tei kusung kusung je mangkhor oro kwbangma tongo. Tei chwng phaikha yang Khowai Sipai Hall-ni sikla hamkrai bodol hwnwi chwng tini oro sat at jona phaikha. Tei chwng nukha oro phai belai bolong rok kusungjak. Chini oro je koboknai MBBS, MBBWS no belai hambai. Tamo khe bongno chwng belai hambai ma rwo, tamo khe borok mo hai khe sak thangma bagwi. Hingkhe chwng nukha oro kwbangma je kha gwnang lukurok borok phai sokphaikha, kha nangjagwi. Ang teibo koinai mo hai kheno chini kwbangma Tiprasa rok je live media ni bisingtwi borok bo phaithung, mo hai kheno kha nangwi janani muchungtwi, kebono kebo kebo twi maya, tamo khe chwng saimano. Mo hai khe je 70 year, 70 year laijak je Tiprasa rok agi, je chini political khai thangnai rok, CPM, Congress, BJP wngkhe borok kwbangma mo hai khe je bolong hari tonima rok sak thak ya, mo hai khe sak thajak ya chwng nugwi tongo. Hingkhe ang kha khaio teibo je mo hai kheno chwng sudu political ba sorkar rokno depend khaiwi chini Tiprasa rok mo hai kheno tal brum brum phaiwi mono naithothok khaiwi kebo mane mo hai khe chwng tini hokma hai kheno thansa khai hokma hai kheno hok bai khe belai chanai. Chwng nukha oro tini kwbangma digini borok rok phaikha, thansa hwnkhe tamo khaimaya chwng bebak no mano. Hingkhe abono sapsa se nang se oro satung kustung phano chwng oro jono kisa misa khlai laikha. Hingkhe ang teibo koboknai tabukni je sorkar tongnai rok, IPFT wngthung, BJP wngthung tei Tipra Motha wngthung, norok bo sak tharmani bisingtwi mono naikoljak kha hwnkhe belai kaham wngnai. Tamo khe oro rogo gana gini tongnai wanjwi dophani borok rok Borok mono kuno respect rimani nukjakya ta. Aswk bisi re bisi agi je lai thangmani haino tabuk bo mo haino wng tongo.